Jadi, itu kuncinya, Pak Bu. Parelluki matika. Inaro na makkeda kongka aga-aga, Pak Bu, tapakketta lalu. Mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Laoki bottingnge, engka gaganna tayala mappabbottingngi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bola, cappui satena de narewa pennena. Engka biasa natekkero hajjanu la pennena yanu nataromui. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahaya itu. Nah, iya, ko de dipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasengi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia antri. Engka amala ko to cia antri. Makkedai Nabitta, engka ummakku matu nappai mallalang lokko padang mahsyar, nijeppu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pengajian makkeda, "Iyani ro appalang ulolongeng pulukku murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu sori monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba de nengka najamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ro muridna mappunnai si murid. Ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de mancaji guru pengaji. Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinya maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicengni ijama, de nappettu appalang bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkeda orang yang berbolak-balik pergi umrah mestinya dia berhenti. Iya. Iyaro tau mallau lisu lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapake ni bantu tau. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau lain silessurenna ina iya tu tau malah lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengi modal silessurenna napake mammodal, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolah. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makalada gampang ilolongeng pahala umrah. Sholat sunnah duha dua rakaat kata Nabi. Dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan sholat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunnah rawatibna asarae patang rakaat, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan sholat sunnah syuruq itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1.000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mengaji gara-gara iya Quran iya belengi menanamkan amal jariah semasa hidup. Tania mau umrah bawang, namu iyaro makkunrai iya maka ega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mengumpul-ngumpul emas. Aja mampu. Nggak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya. Karena itu sembunyi. Tapi makkokkoe saliweng maneng. Potto saliweng, rante saliweng. Ganti-gantinya lebih dari saliweng. Tapi ditempel dari samping ke sini. Iya. Makanya upasanni, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai, ya ko mateki, bene monri itu malam. Masa bene nak bene lakkaitta. Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, dikennengnge tissengngi, nennia dikennengnge tapahangngi, maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampai. Seandainya, tacoba gare nawa-nawai, kene tissengngi maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, na degaga bicara lino tau lino tajampai, aga jumena pau te tena urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mate ki esso, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaika. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engka warang-parang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang asapuri pala kitu. Wija-wija irennuang buta ciwadiki. Tau lain irennuang desi sagana. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki akkasiagi massiara kuburu, lo siaraki burukna tomatoatta dalam 1 tahun. Palingan akkadua. Manessai dipahangi agama, apalagi narekko to mate na Nabi janji rennuang, pajai. Iya ana'e, Pak Bu, tuoki lagi nallupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iya mi natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago madising simoki datu ma, maga na purani manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau macca ni massappa dalle, tapi de na macca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Ya, saba' iya tu lino mazra'atul akhirah, addara-darakenna akhera. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawa rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye. Bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa ko maneng mi lino nataro, mate matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe lao bolana. Lettu pi bolana nappa takkajenna, kegani barakku, untu narekko engka wija-wijatta mingerang. Penting itu, Pak. Ya, na de'ni paringerrangi, takkalupaki. Berfoya-foya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wita keadaannya makkokko apa? Makkunrai mabbulawang namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu to mana pada to pulawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap apa? Atau Sidrap punggawana? Iya. Penting upakaingaki. De tu gaga, iya natenniangi idi maccangngi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulaweng yelli, kendaraan, bola ipakanjaki, tapi mateki de gaga. Nallagai wija-wija monri di mati calla. Engka ga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iya riasengnge wawa to mate, wakkapa'na tau mate de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusumi batena mabbicara. Mate kammaka baja sangadena na degaga mongkosokang iya bannana mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma mega mi anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau mate ne mongkosoki iya male iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu langkah. Ini penting, Pak Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettu, yaitu tantangan nama kede guru takali Sidenreng, yaitu ko deceng ijama, maega tu tantangan. Ya ko engka gaga mujama na dega tantangan na salai bawang. Sebab di situ engkau akan diangkat derajat. Iya. Jadi pasti. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu napodang anakna makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gaga de napasala, tetta engka tau pasala, namo maga kanja, sengkerunta, ento lo renreng. Narenreng iya runtae, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runtae sibana'na. Makkedai tokkoro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tana Laisia. Mata nayenreki. Namakaro gala. Makkedai to menre bena. Pa nasengi bodo ko de to menre, pa to malaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda to Sidrap, yalla tau pagalemuna nyawana, de menana manenna mite iyaro untaero makaro kasi tana e. Idi nyara maneng kana kadue, de menagassi nyawana kolo-kolo, salai. Podangi anana kada matana ladde nak ko to menre, iko na peno na ya, yase. Anakna narenrengi, nadapi Pare-Pare, makkeda to Pare-Pare, Allah tau matoa palemmuna nyawana napallaleng anakna nappalena yase, makanya nyawana sudah. Iya. Podangi anakna, sale tu pe, Nak. De to menre sale, menre dua ki sale, iko malala sale, taruni pe iya si malala na iko yase. Nadapi Berru makkeda to Berru la anak-anak padorakana napallaleng ambona nappalena yase sudah maka nyameng. Degere. Aga ni pigau ko makkiro, de to menre sale, menre dua ki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapati pale. Ala ko ajunai ule. Iya. De penadapi i Pakap nakkeda tede seko kata tau jaga melo lalo. Iya. Makko tu ko engka gaga jam. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengngi nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengngi nasa cappu manuku naleppo tu salama aspal. Jadi kan, ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang talinga de gaga purana. Maka taurus aleta tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iya na deceng mo, bismillah. Namo siaga ganna pade to, tania tu yolo bolana tau, iya yolo tama suruga. Aja na tau urusi urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka warang paratta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakkapa-wakkapa tacedde ini, ndak banyak ini, Pak. 1000 rupiah sessa. Iya. Deni kapan ya, ulle waja sessai? Wah, makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja, ko yulle waja isesso 1000 rupiah, nasaba iya tu malaika e pada mi komputer e. Iya mi millau doa ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de millau doa. Iya, makanya kenapa ada amal itu naseng Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengngi wa in qalla, namo cedde. Nasaba paddoangenna mi malaika esso sibutuhkan. Iya nengka tau ciceng mi nabbere siuleng. Ciceng to mi tu malaika millau doa, maka itu millau doa. Uleng pepa sini millau doa. Istirahat sih. Tapi iya ko esso-esso napeddi ulu malaika millau doa de. Iya natu nakkeda ko riwayat ada malaikat itu sampai lelah menulis. De mana selesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh. Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat. Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh. Ya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya jadi dibutuhkan mega, paddoangenna mi malaikat. Iya metto mi dibutuhkan mega, Pak. Ya ko to mangaji, nadepperiki malaikat. Massikkiri, nadepperiki malaikat. Massidekkaki, millau doangengngi malaikat. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaikat. Malaikat itu malah dibutuhkan. To massumbang millau doangengngi malaikat supaya selamat. Itu paddoangenna mi malaikat, Pak, millau doangengngi padatta selleng de nipodang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakeng, tasempoyang dalle'na. Malaikat ini millau doangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Puang, talengngi pada iyaro millauangngi. Jadi paddoangenna itu malaikat, iyanatu ampai bola makanjae, iyanonroi malaikat. Onrokkangngi na makanjae, iyanaritu de nasalai malaikat. Kan masigi. Iya begitu. Iya. Magi WC na yattengi mangaji ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabela malaikat e, setan kuro. Jin itu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Aja na massikkiri ko tirala, de millau doang ko malaikat. Assuki saliweng, kecuali maringngerangi, de na maribadah. Tapi ko yattungkai massikkiri aja. Kayak sange paringngerang de na dipatandai. Aja takkeda, "Woi, madosa ka, magi nengka massikkiri ka." De, ya ku iya pole paringngerangnge, de na maribadah. Iya ni nasala, ko tattungkai maringngerang. Waktu dalam WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi ya, ko pole paringngerangnge kan tidak bisa di anu, nasaba iya paling paringngerang Puang Allah Ta'ala. Maka natua tappa kapala korangnge ko de ba apa ko kiri dalam, padahal dia tu mubba. Iya, tau makkapala pakkelongnge naga, kalau tau makkelong ko WC. Sakkello magguru makkelo nasau ko WC, lelle to na magguru. Itu, iya, jadi ini. Jadi aja na, iya na, bettuanna, iya ro onrong kita, kaminang makanja tu nonroi malaikat. Nappa ni je tu na magampang je tu risseng. Makkeda to panrita pahakikie, na nalama toli bicara, bicara ilmiah. Makkeda panrita pattasawufu e, magampang matotu risseng aga megai malaikatna. Iya nengka malaikat tu, engka ga nalaui malaikat magampang-gampang tu risseng. Makkeda magai. Nakkeda iya mu magampang cakkaruddu, itu salah satu tanrang. Iya namu gampang cakkaruddu, megai tu malaikat ko itu. Macawe-cawe tu malaikat. Ke waktu tu cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi ajuang lampa ibaca sigaru di garisinna. Itu, itu, magai, ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, ke wettu, narekko to massikkiri, madari pakkomu maccanna bilang-bilang na takdenna bawa, kisiaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, ya ko majjumai tau, ya menre pakatoga ko mimbara Muhammad Rasulullah. Nappa ni aliwa. Iya. Makko mani abatina tuli galullu matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika hati sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu. Eko subuh, nasaba malaikat penjaga malam, sibawa malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subuh ta nappa mangaji te takkeda, "Jolo pinro-pinro cinampa nappa mi mangaji, massalawa pi matu, ele kita pesedding." Maka karena itu resonansi malaikat. Kega siwettu na malebbi ki cakkaruddu, iya ko to tama masigi, nasaba memang masigi nonroi malaikat pammasuk. Iya na tama masigi tappa kontak je matanna. Magi ro pakkandang ko bola rondang lettu subuh de namarigaga. Ini cakkaruddu, iya ko masigi nappa sitengah jam masigi matinro. Kalau orang tu massempajang ketulu-tulu. Iya, jadi, iya. Iya, karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai makkeda panrita, iya nengka bola monroi, de na matinro matammu, masalai bolamu. Monroi setan. Iya, iya nengka bola yonroi, ina to tama teppa macekke pappeneddingnge, teppa melo matinro mate, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, teppa makininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, beccimu sibawa gulungnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala mate makkeda, de matinro mate, bola setang-setangan na iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere selleng malaika e ko tettama bola. Surokaki bere selleng malaika e ko, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyana tuttutu pintunna jingnge supaya ero jing maccue de natama ko bola. Nasaba nagangguki ko tama. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere selleng itu rupa tau engka lalenna. Tapi nasuroki tambai, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko ayat itu, "Fa iza dakhaltum buyutakum fasallimu alaihi." Narekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alena. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta nasaba aleta ni passalama monro ri lalenna. Nappa to makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang soleh, jadi para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu baca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bani ko. Aga yaseng. Punnana bola makkeda to meni lam, aga to. Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iya boleh-boleh masih. Apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de itu gagal lette, lasa petania jippa lette de gagal. Nabitta makkeda, eppa haddesa nauruntu. Tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. Degaga, makkeda sahabat mati na to malasa ko to siruntu. Makkeda Nabitta makko memang nasaba jinna, jinna palettekakko. Makkeda sahabat, "Ide kapa ya Rasulullah? Ina lasae hallette?" Aga naseng Nabitta. Iya ko makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa. Itu, niga napaletteki tau bunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Iya makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri atau tidak, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca yaitu di ayat terakhir Quran suratul Baqarah supaya dia nabawa naselokui. Itu kan. Ternyata itu mah makkeda pakai salama, Pak. Namun iya itulah saya tak tutup to de to nalowiki. Tapi makkokkoe kan iya tungke pasibola ya lele. Okki lale laleng kamara. Apa magi je nangka to makkibua bola kamara, nampa WC okki laleng kamara. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko tattama WC we to. Jadi jingarone ji makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we na ibaca ro nassu jinge lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nawa-nawai gare. Atau sekalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamara e de nitutu, kamara lisu. Namo kamara e mancaji WC to. Jadi aja na tamasela, makkeda maja de coba tinro mataku maja na gago, aja na bali bola aja taro-taroi. Ini metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng. Kamara. Jadi aja na tahera ko tuli makalelleangi maruya kan ustaz na turungi pusa tuli baca-baca nasa manyameng-nyameng moja sa disiwenni nangka nakko WC de nadde. Made paruya kasi masuk. Iya, karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Pak. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu. Tau matotta riolo ka, okko miji ulama e nala paddissengengnge. Makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu. Aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tujingnge ko matteru, matteru tuntama kamaramu. Makkiro, iya matotu nahindari katuliasan rumah tusuk sate. Kalau lagi matono lah, itu ampai suroki lalo kanan. Supaya aja natasilleppo, nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi, nappa la haula wala quwwata illa billah. Tellu paddoangeng passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala willauwi barakka'na onro allinrungakku untuk berserah diri ke Dia. Aja naiko malaleng. Jadi, bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonri bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarahkanni sininna akkattana allalengetta. Alallahi, ko midi Puang. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuko ri pakassalama'na Puang Allah Ta'ala. De nasisambung iyatu kui bacai. Na tellu iyatu. Yopo idi ijemmu bawang, bismillahirrahmanirrahim. Engka lalo natutui kana. Eke mausu nappa nacengari coppo bola. Nah, saya ko meko jokka ite coppo bola, ko mita mo betul rewak mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de ni cengari icukuki coppo bola. Kega si coppo bola icukuki, ulue, ajojona irita. Dan dalam ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iyatu ijokka, taddemi metto ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra metto itu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tenne coppo bolamu, tenne coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abala iya tu. Iyo, ini tuli coppo bola ini cegah deh, mulai ini coppo bola, aku letak kuli mondi. Itu kan. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya. Jadi, itu ilmu. Jadi, tapi ko iya naro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu alallah." Jadi, tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppang. Jaji tabatamai aleta koro, illau permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyana to peto makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi ni Puang tu. Wakkatta iya, degaga lianna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi ni tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panrita, namo nakenna ko musibah de umarigaga. Jadi ampai ko loka maccarama mabbalaka. Iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibuaki amala, Pak, Bu. Iya makanja ko ciceng mi akkibua na de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddesa ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah itu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appala kaminang malampe pahalana na maega naseng Nabitta, tania masigi. Tania. Bukan masjid. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase ina masigi. Magai iya masigi, iya mi nakke appala ko to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, make appalangi, wae jenne, teppa ko tanae minung bere-bere, mancaji passidekkai. Noyo ko ura serri, mancaji passidekkai. Matterui natemma ura-ura ajue, nappa ero ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, Itu mancaji pahala. Kemudian minum i tauwe 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko ottanna. Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo ya tenne, no mancaji appalang tu. Mattemma lokko tana. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakamai cedde, makkeda mabbangung masigi. De, jadi kalau rite massempajang, ya namo kereta masigi sabarani. Jadi ampe podate kede ko massumbang ko masigi aja na cedde masigi tasumbang. Pagenna i lima. Aja kan menaruttung itu kan kau mapata butuhkan tu. Iya, iya ko cedde mi tonroi naruttung itu, sabarani kakka menulu kada laba sih. Iya kan? Yo, ko tatala, engka koro, engka tokkoro, engka tokkoro de, makkedaki baranna. Itu kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na cedde mi onro. Iya. Tapi kan Nabitta makkedamo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Maka tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalani pegawai syara kalau mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi makke itu nabongkar Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkar. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makkeda Nabitta bongkar itu. Supaya rewa i pemeng napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara, nalo bangun masigi, suro kada bongkar aja tu. Eh? Jadi itu, Pak, itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu menda dia pengewang. Iya, anu cedde. Jadi masigi, alhamdulillah, luar biasa ini, Pak. Sumbanganna tau ko de napaja jalan ero, nonori massempajang, tapi na maruttunna, sabarani. Ini makkeda man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangung bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun siddi masigi, de. Yang penting engka andil tau tu, namo senneng mi sisa. Engka natama, makkeda Nabitta banallahu lahu, ibangunkan istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbang ko masigi. Nasaba engka bolata pappahalana de napaja jalan. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda, mennang de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana, de natama. Iya. Kan makkedani bangunan, de nakkeda patama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Ina ti ampe podate, magiro, ko agamae napasitonre, aqimi sholawatu zakat. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajang, passui sakka, assidakka koe. Magi na maega parenta. Oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo rajin massempajang ko de'ga sumbanganna, de' to naonroi. Jaji makkedaka de'ga naonroi, de' sakka de'ga onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu maballo, assempajakko, mutama, assidekkako, nangka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajin massadekka na de' nassempajang, engka onronna de' natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iya. Jadi rajin itu ampai macca tu panitia napalalo kotak amal. Namo jadi nasiaga tadi ser. Penting ada andil ta ko. Apalagi ko mattengangi nabangun tau e. Langsung semme tabereng, taljemme mani tellu sa tabawa lokkoro. Pak iya kodi narapa panitia nalengi te kotak, 40 messo na cappu. Iya. Iyo, iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De' mungkin anre panitia ko semmeng. De', na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupahan na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi pa pengurusu na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Ya, biasanya tu pengurusu engka to gonci pokka. Ya, biasa gonci pokka de' sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de' nakalupa. Gonci pokka iya to. Engka to gonci pas, cidi memang di sana jama aga, mappatuo lampu mi bawang. Disuruh mappatuo radio, nasai ko sele tu de' bisa ni. Itu. Nah, ya, bawang AC na pessa, aduh, na pura dipake balik ni. Itu biasa gonci pas. Tapi engka to tu gonci Inggris. Boleh na melo malah jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji bang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jadi itu pengurus masigi, engka maneng, engka tu kunci tadde, de na kadupa. Jadi, saba naisseng, Pak, na panitia masigi. Iya, ini na magampang tu yurus ya sange masigi de. Pe makkeda ko de na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tuo ko masigi pasti tuli masussa ko tu laleng. Tapi iya ko napatuoi masigi itu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuoi okko masigi itu manrasa. Jadi tapatuoi masigi aja tatuo okko masigi. Ya, sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuoi masigi e, ibantui. De to mala saro. Iya ko tuo ko masigi e, tuli sappa aja maneng ka sarona. Sisala tu. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi, urus itu insya Allah kebarakah. Iya. Iya, iya gurukku, Pak Bu, napodaka. Tana timbunanna bang masigi, maddakke ko sandala enak mitauka. Iyampai naludu sandala nako melo ittama pekaranganna masigi. Mitauka ko dulu pertanggungjawabkan itu lo na Puang Allah Ta'ala. Namake ka tau namo pangatta na masigi na to rewa. Lele ko mai aga. Iya. Pokoknya mappala sandala na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ku yolona palla'na masigi nataro. Kamu to sandala na laleng napake. De napalabai massu ya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura riwayat napodang makkeda, engka tau na didi pala pakaroba mi nassilikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangngi daging unta, natakkongke isinna maggoro. Rewe'i lao bolana, dare'na tauwe nola, dare' karomana. Nengka iyaro daging tuli nakere-nakere, de namelegga. Leppangngi seppi didi pala pakaromana, tena silikeng isi. 500 i taung tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalan itu didi pala pakaromana. Maga pai dicappa lokana tai la bawang. Tollo pasae maccoba lasse mappamulai wirinna ri jalla tu wirinna ilota. Nawa-nawa iga. Kena kena. Iya. Apa kayak kaya? Dena magampang, Pak. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, upasengi, tania jo arone, makkunrai jolo, Pak, iya mai. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, bettuanna mappabotting, de penarewa, engka senna ko bola de narewa. Bakoro'na biasa yattari de ni parewa, taparewa maneng. Taparewai. Aja lalo nengka urusatta de nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna, "Eh, Puang, aja lalo gaga sangkutakku lokko tauwe. Aja to gaga sangkutanna tau lokko ria." Umate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Ya kongka dina yinreng, aga naseng, okko pessori monro singakko, tau sigilingeng otakna itu. De napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de naselesai. Tapi iya ko alena pinrengengngi di tauwe, de to nawedding tama iya tu tauwe narekko de naselesai urusan. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkeda, alena maminreng, cocok ni ya ko alena minreng, tette de tama suruga. Apa ipasilolongengi jolo, nappa ki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni waja. Pada di makkeda di melliangi tiket, tapi alena makkatenni tiket, aga ripigau. Kenapa jo, mula ko menjo, na tau ya to mau wajareng, ya to mau makkatengnga, pekoni. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala ri ayat, "Pantasan jaku khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manenni. Makanya ko engka dita minreng te, tanniakengngi, Bu. Aja mo tapodangi. Tanniakengngi. Eh, Puang. Iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhallalakengngi supaya de nahalangi ka matu ko suri monro. Aja mo tapodangi, ka de ko waja wale ka de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, he, nak, engka tu yanu minreng di pura 5 juta na. Iya tu ko nawajai na alamu, ale ko nawajai. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai na ahalalakeng. Kasih tahu begitu supaya de' nahalangiki matu. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Apa iyaro naro didi palappa karomang iya silikang isi 500 ita tettu natama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajang, na de' gaga cinongeng ko padang mahsyar. Tetto te sitatto-tatto na de' gaga tudang, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti ko cappa'na ulu'na nataro pella. Sijakka matanna sokolo ko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta aja mulemmai, mate lampu. Jadi, itu kuncinya, Pak. Perluki matika. Inaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak, tapakketta lalu. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tau. Laoki bottingnge, engka gaganna tayala mappabbottingngi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena de' narewa pennena. Engka biasa natekkero hajjanu la pennena yanu nataromui. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahaya itu. Na iya ko de' dipikkiriki no makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasengi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia antri. Engka amala ko to cia antri. Makkedai Nabitta, engka ummakku matu nappai mallalang lokko padang mahsyar, nijeppu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi engka tu tau de' nalao nolai tete siratal mustaqim, de' to nalao antri ko padang mahsyar, de'. Dan itu hadis Nabi. Pak, ko moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, iya ko barisangngi yolo mallalang lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Iya ko mallalang lao monri ko 3000 taung. Iya ko tau ciddi sappana ko rusunna monro. Pekkoni. Iyanatu ampai aja natu mabela, tau Pangkajene na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa are ditillo pasae tau ciddi sappa na de'ga nomor HP-na. De'gaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko de'gaga onrong tudangeng, de'gaga onrong accinongeng, hanya mencari kehalalan hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai nantian Nabitta ilemma tau ko engka inrenna ko de'ga tanggung. Magai, nasaba iya ko koni suri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna tanggungi tanggung lalu. Nasaba magi, musessai tu tomatoammu ko suri monri. De'pi gaga tau mangisa tanae. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo i galunna tau. Maega tu. Perlu ki matika. Apalagi ini masalah memang yang jadi dibicara. Iya. Tajagai. Namu joloki mappengajian makkokko bu madari tong ketuan rehara ya. Kiasa mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namu iya tu. Na ciddi me tu halala. Kecuali nalai memang panitia kada tala ni dua, de' namarigaga. Ya ku yalai ciddi nappa yassillakeng ciddi nappa makkeda takkala moi. De' tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana, tapi haram karena prosesna. Iyana rasa li zatiha, mabbagi nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tau, namo pole mappengajian de' ningarang ceramah ustaz e, icara maga apa cara makaja aga nasa dessa. Aga na dua kotak nala. Iya. Engka to tu macca ciddimi tapi napalemba isanna. Nabissa cilena aja takkali cupu. Iya. Iya. Matika ki, rewe lao bola di panreang nana deje kami makkalinga baca. Ipangajari, pangajari tu di mata musuh. Isuro tu di makkeda tu di mana? Magai anu mapettang tamo ko atinna. Iya. Tuli engkani anakna doang cedde ustaz, magi na maka kubur, namo kompresor iwerrukeng de to namainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula. Sininna anu harangnge tama ko watakkale, api neraka papaccingi, aja lalo, Pak, Bu, aja tacapai. Lakkai manre masussa, degaga, degaga tennang ko rumah tangga, namo cedde ko nu mabbarakka. Pada meko engka agaganna te lebbi aralatta, aja lalo, atika. Iyaro jama-jamang mestine wajar di 10 misalnya, 1 juta, tapi to mala dui 5 juta, maka natakkalami wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya engka biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, Pak, bura ceddi pa juta nanre nappa wedding mainna. Iya, engka to tau mancaji honorer mi ko sikolangi, masemmeng anakna, bodresi napanrengi namainna. Iya. Magi namega tau sogi, ternyata, Pak, bura Singapura nanre de nulle madeceng. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura ri bananre bainga si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyana riaseng napabbarakka dalle Puang Allah Ta'ala. Atika ki, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hak. Magi menari tu mega tau makkeda, "Mega je pole nalakkaiku, tapi de sakadaga welli, de gaga seddi welli." Iya. Magi pe nengka guru honorer ta 300 mi sebbu gajinna silo, we maccicil motoro matoi. Kinri pole natutu i Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana rasa mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sakadaga nanti. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalam. Iya. Perlu ki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah jadi mana? Tahindari nela. De to nacappu dalle halala Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenni malaika sapparengngi dalle iya ko de nagaga. Napamengngini docileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lekko lekka itu, ke tujuh lekka itu, wae macekke pada wae betul lekko sulbiai. Berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle e, genne'mi na lebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dalle, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau palebbiang dalle, tau macca mabbage. Tapi iya ko de na macca mabbage, napaletti Puang Allah Ta'ala. Iyaro tu ampai kata yalenna sogireng, sisenna de na mabessa, lette itu sogireng yang bakkerro. Nasaba mage, dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tempat tinggal mabbagian. Aga naseng Puang Allah Ta'ala pudangi malaikat, "Ini hambaku amanah." Maka serahkan kembali. Makanya engka tu tau lai pancing okko Puang Allah Ta'ala, iya le dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidekkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidekka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala. Aja naje na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na naleddui na de nabbagiangi tappa makkeda aja muling monre tu alena tu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu? Itu, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de na pada tu. Iya mitu toli madeceng tim sukses e. Apa namo ikala penggawana sukses to. Asal namo pa tim sukses. Iya mitu biasa manrasa relawan, paccappu ilina de gaga lalu. Senna relawan, sisala tu memang. Kayaknya iya nangka-nangka tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu palolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Kemudian, 5 pi menne, saba setengahna 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de na anteri ko padang mahsyar, nasaba nappai malaleng dijempu. Siapa itu kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka. De nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iya. Jaji tau massumbangnge de nisseng niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabitta, orang itu baru berjalan menuju ke padang mahsyar, sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi lo yanu ketta onna sibawa ki malana na tedde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massuro. Nah, makanya iyanaro tajama, sapparengngi laleng. Makkeda, "Pekko carana?" Maka moto i lalenna. Engka pesantren okko kampotta, ada ini kegiatan. Ka de nirissa matu makkeda niga yele. Iya, usahakan inengka passidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren atau talipongi pembina, "Tabe Ustaz, engkaga anak yatim, engkaga anak kurang mampu kutu makkapala Quran?" Kada iya engka. Tabe siaga pakkamajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500. Iya pawajareng tapi melo tulung. Aja tapodangi ro anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodang asenna, aja to na tapitang tau. Aja to tapodangi ro anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ro anak, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantu. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatim, nappa nalengang pello, nappa ipoto lai balendeng mau pai. De na langsung. Iya. Makanya usahakan engka amal rahasia yang orang tidak tahu. Nasaba iyatu passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tau isuro malai. Bisa mi massidekka makkoro. Engka tau melo sumbangeng takkeda, "Engka gonci gonraddiku loni tala." De nulle perreng apa makkalaki dia ko nalamani. Ha, cappu gitu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Iya. Engka to tu magampang, ko engka gaga ya katanina macarepa nangka tau melo sumbangeng, kada ko tibani kanto ko labani ko tu siame muala. Iya. Makanya dia tu aja nih dikada macarepa lima kudi na ko ti ko tu siame tala. Makkeda, "Wae, maka watangnya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengi dita ko kantotta, ya nalalo cilengengi tatutu'i matatta, disiagi-siagi tajeppu kuro tapatakko cilengeng aja tita, itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malenga, de nabilangeng, nalenga, de tu bilangeng muparewakan." Itu janji Allah. Yo, pokok igetteng na disiratu soro si pemettama. Naseng mega ladde. Ya to na buru, ya to na 5.000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Pak. Jadi makanya pasal ini penutup. Jangan semua ibadah itu transaksional. Mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Sikkiri, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Sholat sunnah tahajud bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya dengan setiap lafaz. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Degaga hitunganna, karena hanya kalbu yang dekat dengan Allah. Itulah yang disebut dengan tafakkur. Magi na yase kedudukanna tafakkoro ini sempajang sunnah. Makin Nabi tasijammi tafakkoro, masaro lebbi ni massempajang sunnah sisepurakan. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah dan menjadi orang-orang pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada ia makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macam dia mati bilang-bilang. Karena saya iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.